Sardi Sicuri. In sa provìntzia 'e Nùgoro sunt istètios atos otantaduamiza tampones. Sunt acabados eris a pustis de duas chidas sos controllos pro pòdere firmare su Covid. Sunt finidos eris merie in sa provìntzia 'e Nùgoro sos controllos pro chircare de firmare su Covid, unu progetu de sa Regione Sarda, Sardi Sicuri, in paris chin Ares ATS, chida pro chida 'achen in totu sa Sardinna. In sa provìntzia 'e Nùgoro an controlladu chimbantaduas biddas, an atu otantaduamiza e binti tampones, de pretzisu su ses, su sete, su trèighi e su batòrdighi de frearzu, sun arribados a sos nùmeros chi si pessabat de controllare. Pagos sos positivos a su test, sun bintiduos cussos risurtados dae sos tampones atos su ses e su sete de frearzu. Meda cuntentu su presidente 'e sa Regione Sarda, Christian Solinas, chi at nau, Est unu risurtadu meda bonu pro sa provìntzia 'e Nùgoro e pro totu s'ìsula. Est andande meda zente a si 'aer su tampone. In provìntzia 'e Nùgoro, comente in Ozastra, sas pessones an dimostradu responsabilidade. Totus an triballadu bene, dae sos chimbichentos operadores sanitàrios a sas pessones volenterosas chi an cherfidu dare un'azudu. Totus tenian su pròpiu pessamentu, torrare a bier sa Sardinna illibrigada dae custa pesta. Su presidente Solinas a pustis at sighidu a nàrrere, Tenimus sos nùmeros de sos positivos a su Covid meda ma meda bassos in Sardinna. Si sighimus de custu passu sa zona bianca podet èssere realtade. Est veramente pretzisu sighire in custu caminu, che depimus bogare cantu prima sa Sardinna a foras dae s'emergèntzia de su Covid.